Nmax rasa jet ski. Oke bro, selamat malam sahabat bikers Taubat. Malam ini kita akan merasakan sensasi naik Yamaha Nmax tetapi rasa jet ski di kota Palembang. Bro, ini baru habis diguyur hujan 1 jam lebih. Bro, ajib rasanya, benar-benar kayaknya jet ski ya. Ini kan setirnya mirip, ada visornya juga, iya. Benar rasa jet ski bro ya. Iya bro. Wow, ada pit juga berani di sana. Wow, emen, slow bro. Tinggal siang